Helo yna, symau, Anty yma, gyfeisio bych chi gyd yn cael yn iawn. Symau, ystalwm deg gwir, dwi wedi bod yn gyfeithio ffilmio sawl fideo ers yr un diwetha gen i. Sgym sy'n pryd oedd hynny off toff pen lle, ond ychydig yn ôl rwan, ac mae bod oedd sawl fideo ni'n gobeithio ffilmio, ond rhwng nifer o bethau gwahanol, dwi heb lwyddo i wneud hynny. Ond y prif beth mae'n rhaid dweud ydy, y prif reswm dwi wedi bod mor dawel ydy'r gyfrol hon, sef Llyfr y Gored, fy hunan gofiant. Neu fel nes i ryw hanner jocian yn ystod un o'r digwyddiadau i hyrwyfo'r gyfrol. Taswn ni wedi cael yn geni a magu yng Nghynarfon yn hytrach na Harlach, sy'n ni wedi gydru galw'r gyfrol yn hunan gofi ant. Ond dwi'n clywed mam rwan bron yn deud fi, Ant, if wit were shit, you'd be constipated. Felly, do, mae'n sawl digwyddiad wedi bod i hyrwyfo'r gyfrol hon yn ystod yr wythnosa diwetha yma, a wedyn mae yna rhai eraill ar y gweill hefyd, gan gynnwys y digwyddiad bydd yn y Llyfrgell y Dref Aberystwyth dydd Sadwrn y 30 o Fehefin am 1 o'r gloch y prynawn. Felly, ie, os da chi heb fod i un o'n digwyddiadau i hyrwyfo y gyfrol hon, a da chi eisiau gwybod mwy, a da chi eisiau gofyn cwestiynau, neu wedi felly os da chi wedi darllen Llyfr y Gored yn barod, so ni wrth fy modd eich gweld chi, felly, ie, fel dweud, dewch draw i Lyfrgell y Dref Aberystwyth am 1 o'r gloch pnawn dydd Sadwrn y 30 o Fehefin, ac dwi ar ddall hefyd fydd yna lluniau pysgaf ar gael hefyd. Felly, ie, edrych ymlaen yn fawr at eich gweld chi yno. Felly, ie, does am byd arall gen i ychwanegu ar y funud, felly hwyl am y sio.